Swear I won't forget this, why do I regret this? In my mind reckless, thoughts are feeling endless. Sitting up I'm breathless, anxiety's infectious. I feel so defenseless, betrayed and embarrassed. I hate being open, I hate being broken. I feel like an ocean filled up with emotion. Anger ain't a potion, rub it on like lotion. I can feel it soaking, reopen, the scars have awoken. I can't move on till I let go. I feel so lost, never at home. Need to be strong, every breath hold. Cause I can't move on till I let go. No. একটু ফাঁকা দেখে দাঁড়াবি, ফাঁকা যেখানে লোক কম, ফাঁকা আগের দিকে চ। भीड़ भाड़ में खाने का अच्छा है। फाँका देखते भीड़ भाड़ এখানে দাঁড়াবি, এখানে দাঁড়াবি। হ্যাঁ তো সেটাই বলছি, আয় এদিক দিয়ে, এদিক দিয়ে। ब्रेकफास्ट टाइम ना कि ब्रेकफास्ट टाइम मुड़ी घुगनी। अभी लगेज थोड़ा निकालना पड़ेगा क्योंकि एयर फिल्टर में प्रॉब्लम हो रहा है। पहले खा लेते हैं रोड के साइड में मुड़ी घुगनी। एयर फिल्टर को ठीक करते हैं। टाइम Need to be strong, every breath hold. Cause I can't move on till I let go. फर्स्ट डन, अभी निकल रहे हैं। चलो बेरो এবার বেরো আর কবে পৌঁছাবো? গাড়ি হ্যান্ড ওভার হচ্ছে। রাইডার বিপ্লব ইয়ো। अभी यहाँ से जाएंगे राइट झाड़ग्राम के लिए। ये घुस गए हम, देखा हुआ इस रास्ते में क्यों खड़ा है भाई। Swear I won't forget this, why do I regret this? In my mind reckless, thoughts are feeling endless. Sitting up I'm breathless, anxiety's infectious. I feel so defenseless, betrayed and embarrassed. I hate being open, I hate being broken. I feel like an ocean filled up with emotion. Anger ain't a potion, rub it on like lotion. I can feel it soaking, reopen, the scars have awoken. I can't move on till I let go. I feel so lost, never at home. Need to be strong, every breath. ये जंगल के अंदर इधर थोड़ा रुक के चिल मार रहे हैं। देखते हैं कहाँ तक जाते हैं। बड़ा जंगल, देखिए आप, बस जंगल।
तरफ देखिए पूरा जंगल अंदर जा सकते हैं क्या? ज़्यादा घुसने ही वाले हैं थोड़ा देर में। Cause I can't move on till I let go. I can't move on till I let go. I feel so lost, never at home. आ रहा है मिस्टर फ्लैश हम लोग है। हम लोग ट्रेन के अंदर गए हैं, वो लोग थोड़ा शॉपिंग कर रहे हैं। अरे भाई मिस्टर फ्लैश विशाले दाड़ी ছিলি নাকি? বা প্যান্টই আনেনি, ওকে বললাম 300 টাকার প্যান্ট সাইডে পাওয়া যাচ্ছিল তুলে নে। বিশালও পেয়ে যেত 500 টাকার মধ্যে, এখানে কেন ঢুকতে এরা প্রচুর দাম। জানি তো, ও ঢুকেছে, ওরা ইচ্ছে হয়েছে। ইচ্ছে তো হবেই, পয়সা আছে। আরে বা ব্যাক এয়ার ফিল্টার জাম হয়ে গেছিল আমার, তার জন্য আবার দাঁড়িয়েছিলাম। আরে স্ট্র্যাপগুলো আছে না, এয়ার ফিল্টার ব্লক করে দিচ্ছিল। আবার সব লাগেজ নামিয়ে এয়ার ফিল্টারের ওখানটা পরিষ্কার না, আরে ভেতরে এই স্ট্র্যাপগুলো আছে না, স্ট্র্যাপগুলোকে সাইড করে দিলাম। এয়ার ফিল্টারও পরিষ্কার আছে। সুজুকি শোরুম আছে এখানে? সুজুকি হ্যাঁ আছে আছে আছে। কোথায় আছে? এই তো সামনেই আছে বাইকের। To be strong, every breath hold. Cause I can't move on till I let go. The pain makes it real. I don't wanna feel, I just wanna kill the bad thoughts and steal a good thought and feel. I'm just lost, I feel, I'm just lost, I feel. I need time to heal, I can't steer the wheel. Cause this drive it heals, and it gives me chills. A nice road it feels, I slip off the peel and crash all the steel. Will I ever heal? I can't move on till I let go. I feel so lost, never at home. सिल्दा क्लब और 2 जन है उसको गाड़ी में होगा, उसमें चढ़ा देंगे आपको। सबसे जा रहे हैं। बकरी है, कभी उड़ जाते तो। Need to be strong, every breath hold. Cause I can't move on till I let go. I can't move on till I let go. I feel so lost, never at home. Need to be strong, every breath hold. Cause I can't move on till I let go.